Qaraqalpaqstannıń eń ájayıp úyleriniń biri menen tanıstıramız. Buyırsın, nesip etsin. Meniń imaratım jetisti-aw usı kúnlerge dep kewlińizdi toltıratuǵın, shúkirshiliktiń potologın kórsetetuǵın jerler áyne usı úy, usı imarat boladı. Táriypke til ázzi, hár bir bólimi jaqsı, ájayıp bolıp turǵan úylerdiń biri. Eń jaqın doslarımızǵa, eń jaqın aǵayin-tuwısqanlarımızǵa taslap qoyamız. Ex, ne aytıp, ne qoyarıńdı bilmey qalasań, bunday ájayıp úylerge kelgen waqıtta tek kórip otıra bereseń. Tis-tırnaǵı bekkem, biyik fundamenti bar, sarı tastan qalanbaǵan, 6 sotıklı, tórt xanalı, qosımshasına xolı bar úylerimizdiń biri. Bul tárepte jáne bir jataqxanası boladı. Jańa jetistim degende usta shaqırıp júrmeytuǵın úylerdiń biri, kórip turǵanıńızday, hár bir bólmesi tamasha degen poziciyada turıptı. Bul asxana, álbette, hayal-qızlardıń kópshiligine unaytın shıǵar-aw dep turıppan. Unaǵan bolsa, jazıp ketesizler. Al bul tárepte bolsa tazalıq buwını, tap-tazalıq buwını, hájetxanası bar, shomılıw imkaniyatları bar. Usınday kóp layk jıynaytuǵın, kóp prosmotr jıynaytuǵın videosı bar úyge 650 million som qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań degen baha aytılǵan. 15 KAMAZ rakoshkalı jeri de bar eken aldında, qosımsha imkaniyatlardıń biri. 91 kodı menen 931 61 16, sonday-aq, 93 kodı menen 364 88 50 nomerine baylanısasız. Ázizler, usınday ájayıp úyler, imaratlar bárshe-bárshege nesip etsin. Keyingi videolarımızda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.